Helo bawb, a chroeso i'r fideo yma. Heddiw dwi'n mynd i siarad am rhywbeth pwysig iawn pan ydych chi yn dysgu iaith. Unrhyw iaith. Rhywbeth ydych chi angen pan ydych chi'n dysgu iaith. A hwnna ydy amlygiad. Mae amlygiad i'r iaith ydych chi'n dysgu mor, mor bwysig i helpu chi i ddysgu'r iaith yna yn dda. Be ydy amlygiad? Amlygiad ydy bod o gwmpas yr iaith, bod yn rhywle lle mae'r iaith o'ch cwmpas chi. Bod chi'n gallu clywed yr iaith, gweld yr iaith, cyfathrebu yn yr iaith. So, mae amlygiad yn gallu bod yn teledu, rhaglenni teledu, neu ffilmiau, neu newyddion. Mae'n gallu bod yn radio, gwrando ar y radio, rhaglenni, podcast, podlediad hefyd. Mae'n gallu bod yn gerddoriaeth, cerddoriaeth ar y radio, neu cerddoriaeth ar Spotify, neu beth bynnag. Mae'n gallu bod yn unrhyw beth ydych chi'n gallu gwrando a gwylio. Rhywbeth ar YouTube, unrhyw beth. A hefyd, wrth gwrs, siarad efo pobl. Siarad efo pobl iaith gynta. A gwrando ar pobl iaith gynta. Felly, peidiwch â bod ofn clustfeinio ar sgyrsiau pobl iaith gynta. Ond, wrth gwrs, peidiwch â wneud o yn amlwg. Gwrandwch yn ddistawach. Mwya'n byd o amlygiad ydych chi'n gael i'r iaith, gorau'n byd mae'ch clustiau chi yn medru deall yr iaith, gorau'n byd mae'ch ymennydd chi yn medru proses yr iaith, a gorau'n byd wedyn byddwch chi yn medru cyfathrebu a defnyddio a siarad yr iaith. Felly, y cwestiwn pwysig i chi ofyn i chi hun pan ydych chi'n dysgu iaith newydd ydy, faint o amlygiad dwi'n gael i'r iaith? Neu, yn fwy penodol, faint o amlygiad dwi'n gael i'r iaith heddiw? Neu faint o ymlygiad dwi wedi gael, faint o ymlygiad dwi wedi cael i'r iaith wythnos yma. Ac os ydych chi'n meddwl am yr wythnos yma, a meddwl, dwi ddim wedi gwrando ar dim byd wythnos yma, dwi ddim wedi gweld dim byd wythnos yma, dwi ddim wedi siarad efo neb wythnos yma yn yr iaith yna. Wel, mae hynna'n deud wrthych chi bod chi angen mwy o ymlygiad. Wrth gwrs, dydy o ddim bob amser yn hawdd cael ymlygiad. Os ydych chi'n byw mewn un wlad, a ydych chi'n dysgu iaith gwlad arall, efallai ydych chi ddim yn gallu ffeindio pobl sy'n siarad yr iaith yna o'ch cwmpas chi. Ond wrth gwrs, mae yna gymaint o bethau ar-lein. Mae yna radio, mae yna deledu, mae yna bethau ar YouTube, mae yna lwyth o bethau ydych chi'n gallu ffeindio ar-lein. A beth sy'n bwysig efo pethau fel rhaglenni teledu neu fideo YouTube neu cerddoriaeth, ydy does dim rhaid i chi ddeall popeth. Does dim rhaid i chi ddeall popeth. Dim dyna ydy'r pwynt. Amlygiad ydy'r pwynt. Clywed, gwrando, gwylio, cyfathrebu, heb ddeall popeth. Mae hwnna yn bwysig iawn iawn. Felly, os ydych chi yn meddwl am ddysgu iaith newydd, neu ydych chi'n dysgu iaith newydd yn barod, meddyliwch i chi'ch hun rwan, faint o amlygiad ydych chi'n gael i'r iaith? Faint o amlygiad ydych chi'n gael i'r iaith ydych chi'n ddysgu? A does na ddim ateb cywir, wrth gwrs, does na ddim ateb cywir, ond mwya'n byd o amlygiad ydych chi'n gael, gorau'n byd fydd o i chi a'ch taith, a'ch proses dysgu'r iaith yma. I mi yn bersonol, mi faswn i'n deud bod un math o amlygiad bob dydd yn ddechrau da. Felly, gwrando ar y radio am hanner awr, gwylio rhywbeth ar y teledu, gwrando ar dipyn bach o gerddoriaeth, efallai darllen rhywbeth, cyfathrebu efo ffrind neu gymydog yn yr iaith. Un peth bob dydd, a bydd hynna yn helpu lot. Pob lwc i chi, ysgrifennwch yn y sylwadau sut ydych chi yn amlygu eich hun i'r iaith ydych chi'n ddysgu. A efallai gallwn ni rannu syniadau efo pobl eraill. Felly, diolch am wylio. Pob lwc i chi. Tan tro nesaf.